Diatu aku deka nyambung ka cerita aku sehari nya. Udah kami tembu kami duai ngirup nya tadi siku pun nadai mapuk. Jadi aku heran nama buah nya tu nyau baka ka lari lari. Jadi aku enda meda iya lari tadi aku pun gagai. Gagai punya gagai punya gagai. Jadi aku tadi tiba tiba datai sigi menua aku pun enda nemu sigi menua apa nya. Mia nya lalu lenyau. Jadi aku pun giga giga lah. Tepeda aku bisi sebuah rumah. Jadi aku nanya lah nyengka bala sida iya bisi menda nembiak nya belalai pediak ka nama ka. Jadi pun aku ngetuk pintu. Lebuh aku ngetuk pintu tadi.